Komið sæll. Velkomin í leiðtoga umræður þeirra flokka sem bjóða fram í 5 eða færri kjördæmum til Alþingis á laugardag. Umræðurnar í kvöld eru textaðar á síðu 888 á textavarpinu og verða auk þess táknmálstúlkaðar á aukarásin okkar. Hanna má nálgast á rás númer 199 á myndlyklum hjá Símanum og númer 198 á myndlyklum Vodafone. Í þessum þætti ætlum við að reyna að gera upp kosningabaráttuna og horfa til stærstu verkefnana á næsta kjörtímabili nú þegar aðeins 2 dagar eru til kosninga. En hinga til okkar í kvöld eru komin þau Metúsalem Þórisson, talsmaður húmanistaflokksins sem býður fram í báðum í Reykjavíkurkjördæmanum. Ylva Mist Helgadóttir, oddviti landsbyggðarflokksins sem býður fram í norðvesturkjördæmi. Þorvaldur Þorvaldsson, formaður alþýðufylkingarinnar sem býður fram í báðum Reykjavíkurkjördæmanum. Og Sturla Jónsson, oddviti Sturla Jónsson Kálisti sem býður fram í Reykjavíkur kjördæmi suður. Verið alltaf velkomin. Takk. Takk fyrir. Takk. Við ætlum að byrja því að fá að ræða við ykkur svona kosningabaráttuna, hvernig þetta hefur svona verið að ganga hinga til síðustu vikur og daga. Hvernig hafið þið svona fundið fyrir hljómgrunni fyrir ykkar hugmyndum? Það eru mörg stefnumálana sem að þessi flokkar sem er komin hingað í kvöld til okkar sem stefnumálin ykkar eru kannski aðeins ólík eða frábrugðin því sem við erum að sjá hjá öðrum flokkum. Ef við kannski byrjum á þér, Metúsalem, hvernig hefur gengið á húmanistum að tala nýtt peningakerfi og nýtt bankakerfi? Sko, það hefur gengið nokkuð vel að tala það, en ég finn núna, og við finnum það núna rétt bara á síðustu dögunum, að þessi hugmynd er að komast aðeins inn í umræðuna og er að komast í gegn, og er það vel. Við auðvitað njótu þess líka að það eru fleiri hópar, það er ekki bara húmanistaflokkurinn, heldur aðrir hópar í þjóðfélaginu og reyndar alþjóðlegar sem að berjast fyrir samskona kerfi eins og hérna hópurinn betra peningakerfi sem er með vefsíðu, betra peningakerfi. Það þeir eru að finna fyrir meiri hljóngu þá núna á lokadögunum? Já, á lokadögunum erum farin að finna fyrir því að það er meiri, menn sjá að þetta er möguleiki að ef við breytum peningakerfinu, þá munum við koma í veg fyrir eða þá er meiri líkur að við komum í veg fyrir fleiri hrun sem eru þetta mikilvægt. En þið hafði fengið harða gagnrýni á þessa hugmyndir líka? Já, hún er verið hörð en ekki mjög vel rökstudd, verði ég að segja. Það sem að menn segja að það verði ekki til nægilegt peningum í peningakerfinu með þessu, en það verður alveg nægilegt fyrir raunhagkerfið. Það verður ekki nægilegt af peningum fyrir spákaupmennsku og fasteignabólur, það er alveg rétt. En er það að víst að svona áætlunar, búskapur eins og þið tali fyrir að svona miðstýring á bankakerfinu, að það sé framtíðin í peningakerfi landsins? Sko, ég held að það sé eina leiðin fyrir okkur er það að taka stjórn á stjórn landsins. Láta ekki bara hinn svokallega frjálsa markað og peningaöflin stjórna því hvernig við höfum þetta í þjóðfélaginu. Þá vitum við hvernig hvaða árangur það hefur, það afleiðingar það hefur. Þeir ríku verða ríkari og þeir fátækari. Það er að segja, við viljum öfugt, við viljum að þeir ríku verði fátækari, þó kannski ekki fátækir, og hinir verði ríkir. Og þetta gerist ekki nema við tökum einhverja stjórn. Það er ekki hægt að láta reka á reiðunum og láta stjórnmálaflokkana hérna bara rekjast undan fjármálavaldinu eins og er í dag því miður. Sko. Snúum okkur að landsbyggðarflokkum, Ylva Mist. Þið talið fyrir hagsmunum landsbyggðarinnar og viljið bæta aðstöðumun landsbyggðar og höfuðborgarsvæðisins. Þið setjið á oddinn málefni eins og heilbrigðisþjónustu og menntamál eða skólaþjónustu á landsbyggðinni. Þetta eru sömu mál og landsmenn sjálfir forgangsraða helst. Hvernig upplifið þið ykkar kosningabaráttu með þessi mál á oddinum en samt ekki meira fylgi? Sko, varðandi þetta með fylgi, þá erum við ekki kannski að sjá marktæka niðurstöður í okkar kjördæmi því að við höfum ekki enn sénina fylgiskönnun sem er eingöngu í norðvestu kjördæmi. En við höfum verið að mælast með til dæmis 0,1% og 1% á landsvísu, reynda fyrir dálitlu síðan og höfum ekki séð, það er yfirleitt tilgreint önnur framboð í restina þegar að verið vera tilkynum nýjar fylgiskannanir. Þannig að við höfum ekki séð marktækar kannanir um fylgi í okkar kjördæmi
eingöngu. En hvernig hljómgrunn hafið þið fengið fyrir ykkar hugmynd? Við höfum fengið ótrúlega góðan hljómgrunn. Við erum náttúrulega mjög nýtt afl. Við erum bara 2 mánaða gamall flokkur. Við í rauninni gerðum ekkert, heldum á okkur höndum þangað til við vissum að við værum með löglegt framboð. Okkur fannst við ekki geta farið í kosningabaráttu fyrir en að við vissum að framboð okkar væri fullkomlega löglegt og það mjög stutt síðan að það var. Þannig að síðan þá höfum við bara í rauninni fundið að við erum að rísa og það mikill vettvangur fyrir okkar málefni og okkar stefnur. Þorvaldur, þið talið fyrir svolítið róttækri vinstri stefnu því hjá Alþýðufylkingunni. Já. Talið að félagsvæða bankakerfið. Hvernig undirtektir hefur þessi stefna fengið hjá kjósundum að síðustu dögum? Ég hef heyrt, við höfum orðið vörfið verulega góðar undirtektir. Hversu langt það ná vitum við þetta ekki. En það við höfum nú lagt áherslu á að hérna, kosningarnar eru ekki veðreiðar, þar sem menn eru að veðja á líklegan sigurvegara. Heldur að kjósa þá hérna stefnu sem að þeim finnst sem sagt notadrýgst. Og þetta við höfum í raun verið komist að þeirri niðurstöðu að þetta eina leiðin út úr kreppunni. Eina leiðin til þess að vind ofan af ójöfnuði, vind ofan af kreppunni og ekki nóg með það. Eina leiðin til að koma í veg fyrir viðvarandi vistkreppu og það það sem kannski ég heyri fleiri og fleiri við vorum til dæmis á fundi út í Odda hjá ungum umhverfisinnum hérna á mánudaginn var það sem að einmitt þetta við fékk talsveru undirtektar að minni hyggju það að fjármálakerfið hætti að knýja fram endalausan vöxt í hagkerfinu á kostnað náttúrunnar það er í raun og veru bara lífsspursmál fyrir framtíð mannkynsir. Við höfum, það eru fleiri og fleira fólk sem að við höfum ekki vita til að hefði gert sér gildandi í pólitík sem kemur til okkar og segir já, ég hef verið að skoða þetta. Þetta bara alveg frábært hvernig þetta hangir saman í stefnuskráni hjá okkur. Þetta bara eina leiðin til þess að breyta samfélaginu út úr þeim ógöngum sem það í. En það eru líka margir sem að taka akkurat öfugan póli í hæðum. Mikil ósköp, en þetta er spurningu sko, þetta er þróun. Og það er ekki víst að við náum að samfæra meira hluta þjóðarinnar fyrir kjördag, en lífið heldur svo áfram. Þetta er hvorki upphafni endir hérna, alheimsins. Sturla, þú hefur náttúrulega einbeitt þeirra í þínu málflutningi að stöðu heimilanna og baráttu við banka og verðtryggingu og svo framvegis. Hefur þú mætt skilningi í þinni kosningabaráttu? Gríðalegum og svo miklum að bara í gær að þá tók hæstir eftir undir allt það sem ég sagði. Það er náttúrulega alveg snildinni. Það er það sem ég búin að vera að berjast fyrir. Það er að koma þessum málum heimilana inn í réttarsalina og það sem ég hef verið að halda fram í sambandi við lánamálin. Og það var nú svolítið skemmtilegt að því ég sat nú hérna í forystu sætinu daginn og það var nú verið að tala um það að það væri nú kannski það að ég var að setja ofan yfir lögfræðinga. Og þið getið ekki ímyndað ykkur hvað þetta var virkilega gaman að fá þennan dóm þar sem að hæstiréttur er sammála mér í meira og minna í einu og öllu sem ég hef sagt. Og en eftir að náður hljómgrunni kjósenda þó að hæstiréttur var heilt ég ætla að halda áfram sko ef að hérna þannig að við myndum hafa þetta svolítið skemmtilegt sko. Já, ég er að finna gríðarlega meðbyr. Og eldri borgarar fæ ég alveg ótrúlegt klapp á bakið og það er þakklátt þetta fólk. Og eins alltaf fólk sem að ég hef búin að vera aðstoðað hér allan bæ og ég er að heyra sögur af því út allt. Það sem að nafn mitt dúkkar upp, það sem að ég hef verið aðstoðað fólk og hérna það talar að allan að greiða mér aðkvæði. Og það er eins og hún kom inn á hún Ylva hérna áðan að þessar skoðanakannanir sem í gangi, það geta tæplega talist marktækar nema þá verið hægt að tala það sé leiðandi fyrir fjórflokkinn þar sem að önnur ný framboð og það alltaf verið að lítillakka þau og verið að tala lítil framboð. Allir þessir framboðslistar eru jafn langir. Það er hvorki fleiri eða færri á listunum hvort sem þetta heitir fjórflokkurinn eða ný framboð. Og ég held að þetta ætti að fara að verða svoleiðis þegar að menn eru að gera skoðanakannanir hérna á Íslandi. Að þá ætti að fara að taka hvert kjördæmi fyrir sig. Við ætlum að skipta þessum gír og tala þau stóru mál sem eru framundan í þessu samfélagi. Þið eruð að bjóða okkur
fram til þingmennsku og næsta þing þarf að takast á við mörg gríðarlega stór og flókin verkefni. Meðal þeirra verkefna sem að bíða næsta þings er að lækka skuldir ríkissjóðs, það þarf að losa gjaldeyrishöftin, það þarf að koma á efnahagslegum stöðuleika, það eru lausir kjarasamningar í haust, það er risa gat í rekstri Íbúðalánasjóðs. Hvernig sjáu þið fyrir ykkur að hægt sé að takast á við þessi verkefni og af hverju ættu kjósendur að fela ykkur að takast á við þið? Ylva. Sko það sem að kjósendur ættu að fela okkur að takast á við er í rauninni að vera rödd og málsvari landsbyggðarinnar, sérstaklega hinna veiku byggða, veikari byggða sem að ekki hafa fengið nægilega mikla næringu frá ríkinu. Og með því að bjóða okkur fram núna til þings en ekki að fara fram eftir þessar kosningar til dæmis sem að við höfum nú fengið einmitt stundum spurningar hvort að það hefði kannski verið gáleira að bíða og undirbú okkur betur í næstu fjögur ár og koma þá fram með hérna framboð úr öllum kjördæmum á landsbyðinni. En ég held í rauninni að sko okkar þáttur verður alltaf sá að taka ákvarðanir út frá því hvað þjónar landsbyggðinni best, hvernig hagsmunum hennar best borgið og hvaða aðrar hugmyndir sem sagt eru sniðnar af heill og hagsmunum landsbyggðarnar. En þið hljótið að vilja taka þátt í því að leysa þessi rosalega stóru mál sem snúa að allri þjóðinu, öllum landsmunum. Já. Þá erum við að tala gjaldeyrishöftin, við erum að tala kjarasamninga sem þarf að fara í. Hvernig eru þeir ykkar aðkoma? Hver eru ykkar þáttur í þessu málum? Sko, við náttúrulega sjáum að til dæmis bara í fréttum áðan, þá var fréttum það að bankar væru þegar farnir að lána mönnum til hlutabréfakaupa. Þetta eru hlutir til dæmis sem að okkur finnst ekki vera forsvaranlegir vegna þess að þetta er bara bein stefna í aðra bólu og annað hagkerfis þenslu sem að mun náttúrulega springa. Veikar byggðir muni líða fyrir það alveg eins og þær hafa verið að gera núna frá hruni og áður þannig að þessi vandamál sem eru vissulega gríðarlega stór og mikil á landsvísu, þau hafa verið að hrjá okkur í mörg ár, 20-30 ár. Þorvaldur. Já, akkur þetta vegna þess að við segjum sem svo, hagvöxtur er ekki leið út úr kreppunni. Hagvöxtur er ekki leið til þess að hérna... Ekki hagvöxtur andstæðan við kreppu? Nei. Einmitt, hagvöxtur er upptaktur að kreppu. Þannig er málum vexti. Þegar hagvöxtur þýðir bara aukin velta í hagkerfinu. Eðsla á peningum. Já, aukin velta, aukin flæði. Hvað þýðir það? Út úr veltunni taka kapitalistarnir sinn gróða og á móti hlaðast upp skuldir. Svo þegar að tjaldið fellur, þá eru kapitalistarnir búin að koma sínum gróða undan en skuldunum er velt yfir á almenning, gegnum ríkissjóð, gegnum lífeyrissjóðina, gegnum smærri hluthafa, gegnum skuldsetningu almennings og svo fleira. En hvert verður þá þitt innlegg þegar þú að taka á þessu okkar innlegg verður það að minnka útstreymið út úr hinu sameiginlega, út í svarthol fjármálakerfisins. Það er að segja að fjármálakerfið verði hætt að reka í gróðaskyni, heldur fái peningarnar að vera eftir í samfélaginu. Og við getum samið þær skuldir út á við og við viljum til dæmis vinda ofan af lífeyriskerfinu. Það er nú ein heita kartaflan sem kannski kemur ekki svo mikið til kastana alveg í náinni framtíð en það styttist í það verði að gera það. Og þessi mikla sjóðsuppsöfnun í lífeyriskerfinu er stór meinsemd í samfélaginu. Vegna þess að hún í raun og veru, það er einmitt hluti af þeim peningum sem fara inn í svarthol brasksins, þeir einu sem lífeyrissjóðirnir eru vissir að geta ávaxta peningana sína á, það er með því að féfleta okkur sjóðfélagana. Hitt fer út í brask í bönkunum og sjóðum sem að velta tapinu yfir okkur í næsta hruni og það er nú þegar búið að
að lýsa yfir sko 700 milljarða tapi í lífeyriskerfinu og eflaust eða meira. En þetta svarar ekki spurningunni sko hvernig þú ætlar að hvert þitt innlegg verður þegar þarf að leysa verkefni eins og að losa hér gjaldeyrishöft eða bræða þessa snjóhengju eða önnur stór verkefni, alvarlegustu verkefnin sem að nýtt þing þarf að takast á. Fyrir hverja eru gjaldeyrishöft vandamál? Fyrirtæki og almenning í landinu? Nei, ekki fyrir almenning, það hefur ekki komið, ég ekki orðið var við það sem mikið vandamál. Sjálfsög, við vitum það að gjaldeyrishöftin hafa áhrif alla, það kemur ekki fjárfestingar hingað inn, það verður ekki til ný störf. Gott og vel, eru erlendar fjárfestingar hérna, til góða fyrir íslenskan almenning? Ég segi nei við því, vegna það þess. Þannig að þú mynd þá berjast gegn því að gjaldeyrishöftin verði afnumin? Nei, ekkit út af fyrir sig, ekkit endilega. En það er ekkit að brýnast að leysa, vegna, sko, fyrir hverja evru sem kemur inn hérna í fjárfesting og fara þrjár út. Erlend fjárfesting leið til þess að arðræna íslenskt vinnuafl og taka arðin að því út úr samfélaginu. Við skulum halda áfram. Ja. Sturla, hvert þitt framlag í það að leysa þessi stóru mál sem að bíða þingsins? Við tökum aðeins bankana hérna fyrir og þá Landsbankinn núna og nú verða að, hérna, að gefa starfsmönnum hérna, hlut í bankanum. Við langar að spyrja, hvar fengu stjórnendur heimild frá ríkisvaldinu til þess að gefa starfsmönnum? Við skulum tala gjaldeyrishöftin, kjarasamninga og það sem snýr að því. Þetta kemur allt saman að því. Ef þú bara gefur mér tíma til þess að tjá mig, að þá verður þetta ekkit vandamál. Við eigum að hafa þetta skemmtilegt í kvöld. Og ef við tökum hérna Landsbankan og þá langar mér að spyrja hvar fengu stjórnendur bankans heimild til þess að gefa starfsmönnum 2% hlut í bankanum og það sem að Þorvaldur var að koma inn á í sambandi við gróðahyggjunni í söllu saman nú eru bankarnir að ná sér í 24.000 milljónir og ég myndi halda það að það væri vitið að leggja niður þessa þrjá banka og hafa þetta ríkisekið og taka það þess að 24.000 milljónir og sitja inn í herkerfi hjá okkur sjálfum og svo langar mér að því út að tala atvinnu. Það mun allir eftir hérna í denna, þá voru nú framleiddir skór hérna, það var framleiddur fatnaður. Ef þið bara horfið á sjálfan ykkur. Allur svo fatnaði, penninn og úrið og allt sem þeir eru klædd í hérna, hvað er framleitt aðeins á Íslandi? Við erum að tala um að skapa störf. Þið mokið út gjaldrir í þessa leppa sem þið standið í. Ég held við ættum að fara að snúa okkur að innviðu landsins, framleiði landinu þar sem við getum framleitt, spara gjaldrir og þá verður myndin sem er hérna 3.000 milljarðar í mínus, þetta er prentað út af Seðlabanka Íslands, að snýra þetta kannski við og það þetta plús hérna myndin í staðinn. En bara svo við fáum það hreint, þú vilt sem sagt þjóðnýta bankana? Það er ekki að þjóðnýta neitt. Hættum að láta gróða öflin sem er að mjólka heimilin landsmanna stinga 24.000 milljónum í vasan. Stingu því sameiginlega sjóði okkur sjálfu. En er þetta endilega... Þetta er þjóðnýting á þá allavega hagnaði bankana, er það ekki? Nei, þetta er þjóðnýting á hagnaði örfárra einstaklinga sem er að sko lifa í vellistingu niður á Cayman Island og hvað þetta heitir allt saman. Meðan að við hinn erum að lepja döðun og skjöl. Þetta er bara rugl. Í hvaða einstaklinga ertu að vísa? Flettum bara í fréttunum hjá okkur, þá finnur það alla. Þeir eru búin að vera að tala og draga menn fyrir dóma og allt þetta. Við vitum þetta alveg, við þurfum ekkert að vera nefna þetta. En þú sem þetta vilt þjóðnýta bankana eða minnstakusti hagnaðina? Ég vil að hérna við förum allavega að snúa okkur að innviðunum, förum að hugsa okkur sjálf. Þetta er alltaf bitna hér á fjölskyldum sem hefur verið að henda hér út á götu allavega. Og svo er ég búin að nefna náttúrulega hér áður að við þurfum að koma verksmiðjuframleiðslu sem við vorum hérna áður í den í gang aftur. Og hérna matvala innað og annað, ef við tökum eitt dæmi hérna sem við erum að gera, við erum að flýta hérna inn sko grammetum með flugvílum, einhver 200 tonn á viku. Væri ekki vitið að við myndum rækta þetta bara í gróður og svona minn heldur að vera eyða gjaldur í þetta. Þú veist, hvar erum við eiginlega? Ég spyr. Metúsalem, ykkar, akkur ætti fólk að kjósa ykkur til að takast á við þessi verkefni sem við erum búin að vera að tala hérna? Okkar innlegg í þetta allt saman. Ef við erum kosin á Alþingi, er það að standa vörð um annars konar forgang, þar að segja að fólk eða manneskjur eru hafðar í fyrirrúmi. Það er það sem bregst yfirleitt, þegar verið er að leysa vandamál, að láta manneskjur vera í fyrirrúmi. Það sem gerðist til dæmis í hruninu núna síðastliðinu, þá var skorið niður hjá öryrkjum og ellilífeyrisþegum og líka alþingismenn tók af kaupinu sínu og líka hæstaréttarlögmenn, hæstaréttardómarar. Hins vegar gerðist það að þegar að var farið að leiðrétta þetta, þá var leiðrétt hjá alþingismönnum, þeir fengu leiðréttingu afturvirka,
en öryrkjar og ellilífeyrisþegar hafa ekki fengið neina leiðréttingu ennþá og þá vantar 20% upp á að hafa það sem þeir ættu að hafa. Ég held að sé mjög mikilvægt að það sé einhver sem að passi upp á hérna forgangsröðunina. Svo sko við þurfum ekki að hafa tæknilega útfærslu á öllum þessum hlutum. Þó vil ég nefna það að varandi snjóhengjuna og hérna gjaldeyrishöftin að við ættum núna að skila AGS láninu til þess að það fari ekki til þess að borga snjóhengjuna ef að mönnum hugnast það að taka af gjaldeyrishöftin. Ég held að gjaldeyrishöftin sé ekki eins mikið vandamál eins og látið þeir veðri vaka. En þetta er bara fyrirtæki á Íslandi tala mikilvægi þess að þessi gjaldeyrishöft fari til að þau geti farið að starfa á eðlilegum samkeppnisgrundvelli. Það eru einstaka fyrirtæki en almennt lítil og meðalstór fyrirtæki hafa engar áhyggjur af þessu. Það geta allir fengið hérna gjaldeyri til þess að kaupa fyrir vörur. Þetta er svona hæp, mætti segja sem svo. En er ekki eðlilegt að í svona þróuðu samfélagi eins og við búum í á Íslandi að það séu engin höft á gjaldeyrisflæði? Ég vil segja það að ég held að sé ekki eðlilegt að hérna það sé verið að selja gjaldeyri sem er ekki til. Það sé verið að taka lán. En þú vilt skila erlendum lánum sem við fengið til gjaldeyri fyrir því? Hvað séu? Þú segir að já, það sé ekki þetta AGS lán, það bara liggur í banka. Það liggur í banka út í New York, en það er til tags ef að þarf að fara að borga út í sjónhengjuna. En við erum að skila því og við erum að slíta hérna, samstarfið AGS vegna þess að það eru þeir sem leggja línurnar um niðurskurði í heilbrigðiskerfinu og í menntakerfinu, en hlúa að bönkunum. Við viljum snúa þessu við þannig að það sé, að það sé manneskjan, fólkið, sem hafi forgang, ekki bankarnir. Við ætlum að halda áfram og aðeins svona Þetta er okkar innlegg, sko. Við ætlum að halda áfram og aðeins að líta svona á þessar þróun sem hefur verið í kosningabaráttu og hvað kannanirnar sína. Við komum aðeins inn á þaðan. Fari eins og það stefnir í, fari eins og kannanir sína sem voru að birtast í dag að þessi framboð nái ekki manni á þing. Hafið þið samt sjálf ennþá trúað því að þetta takist og ef þetta takist ekki, hvað tekur við þá eftir laugardaginn? Starfaflokkarnir áfram, ótrauðir og stefna á framboð næst eða hvað tekur við? Við byrjum á þér kannski, Þorvaldur. Já, af laugardaginum tekur við sunnudagur og þá hérna, sko, við byrjuðum okkar undirbúni með því að skrifa þaulhugsað á ítarlega stefnuskrá og hún er ekki ætluð til einna nætur, hún er ætluð til áframhalds og við höfum, sum okkar höfum verið að starfa í pólitík í áratugi og það er engin ástæða til að hætta akkurat núna hvar sem við komumst inn á þing eða ekki, við munum halda áfram okkar baráttu, að okkar stefnuskrá, hún gildir jafnt hvort við erum á þingi eða ekki á þingi. Og hérna, ég held að mjög fljótlega muni fólk finna fyrir því að það er einmitt okkar pólitík sem að er þörf át fyrir breytingar og það er einmitt bara ekki bara almenningur í húsnæðislánin heldur, það eru hérna, það er lítil fyrirtæki, landbúnaðurinn og sem eru undir oki bankana sem þurfa að leysast úr læðingi. Alveg ljóst að við sjáum meira af alþýðufylkingunni. Sturla, ef þú nærði ekki á þing, muntu halda áfram að berjast fyrir þinni hugsun? Það er nú bara allt í botni því að þegar hérna, kosningarnar eru búnar þá þarf ég að hitta mannréttindanefnd sem kemur hérna til landsins eftir kosningarnar, eftir að ÖSE er búið að vera hérna og eiga heilmikið spjall við okkur út á kosningunum. Og það verður náttúrulega haldið áfram að hérna vinni þessu, eins og ég segið, þá kemur maður reyndin nefnd eftir kosningar og en ég er í svo sem, og ætla að halda því aftur á lofti, að ég er í svo sem búin að vinna ansi stóran sigur hérna, bara út af þessum hæstaréttardómi sem var að falla, því að ég er búin að vera berjast við þetta í nokkuð mörg ár að koma þessu framfæri, þannig að ég get bara verið sáttur í dag þó svo ég kemist ekki á þing, sko. Örstutt svar, hvað sigraðist í rauninni eða hvað vannst með þessum hæstaréttardómi? Það sem að ég er búin að tala í sambandi við lánasamlingana, allar þær upplýsingar, formsatriðin, sem að var nú talað svolítið hérna og svona nánast gert lítið úr, það er það sem að Hæstiréttur tekur á og hérna nánast, flest allir lánasamlingar heimilanna falla undir þetta því að þeir eru uppfyll ekki skilyrði. Er þetta rétt sem þú vorst að segja hérna? Hér er verið að tala um að afnema verðtryggingu af
láni sem hafði verið dæmt ólöglegt gengistryggt lán er svona rosalega víðtækt fordæmi eins og þú vilt meina með þessum dómi. Ég ætla að fara hérna með eina, það eru tvær línur. Örstutt. Þá segir í 14. grein laganna að vextir, að sé vextir og annar lántökukostnaður ekki tilgreindur í lánasamningi, sé lánveitenda, eigi heimild að krefja neytanda greiðslu þeirra. Þetta getur hún ekki verið flóknar. Við verðum að halda áfram, Metúsalem. Hvað hafið þið sjálf ennþá trú á því að þetta muni ganga upp og ef ekki, ætli þá að halda eitthvað baráttu áfram? Við höldum okkur baráttu áfram. Við erum endur í þessu flokkin í, sko, húmanistaflokkurinn var stofnaður 1984 og við höfum boðið fram í nokkrum kosningum. Og en svona 2000 og rétt fyrir það, þá drófum við nú aðeins tilbaka og fórum að sinna öðrum verkefnum vegna þess að í því eiginlega brjálaði sem að var á þessum árum, fyrstu árum þessar aldar, þá sáum við að það var engin hljómgrunn fyrir húmanismannum í pólitík. En við erum byrjuð aftur. Er hljómgrunnur fyrir húmanismannum í dag í pólitík? Já, það er hljómgrunnur, en það þarf nú talsu til og við höfum ekki mikið afl, við höfum ekki til dæmis 290 eða hluta þessum 290 milljónum sem að fjórflokkurinn er með eða fimmflokkurinn og ýmislegt fleira en við bara tökum hlutunum eins og þeir eru og við höldum áfram og munum byggja flokkinn áfram. Ylva? Því að þetta á erindi. Ylva, hvað er með ykkur í landsbyggðarflokknum? Ætlið þið að halda áfram? Já, við erum ekki, eins og ég hef ásagt, að tjalda til einna nætur og við erum rísandi afl, myndi ég vilja segja. Ekkert okkar hefur starfað á pólitískum vettvangi í áratugi, ólíkt því sem hann valdi vinur minn hérna, heldur fram með sína flokksmeðlimi. Hins vegar, þá langar mig dálítið til þess að koma inn á þetta með þessi minni framboð sem að þið nefni gjarnan. Þetta eru ný framboð. Þetta eru framboð sem að fara alveg sömu leið og öll önnur framboð hafa þurft að gera. Það er gríðarleg vinna að koma fram með löglegt framboð og í staðinn fyrir að þessi nýju framboð, eins og til dæmis okkar og sennilega ykkar líka, fái sanngjarnan tíma til dæmis í þessum ríkisrekna miðli til að komast að með sín stefnumál og hugsjónir og hvað við viljum gera, þá einhvern veginn endar umræðan stöðugt í skoðanakönnunum, er þörf fyrir ykkur, þetta er svona, það er eins og að sé verið að koma fólki í sífellda vörn, að í staðin fyrir að við getum í rauninni fengið að blómstra með okkar stefnumál, segja frá því hvað á okkur brennur, þá erum við alltaf að afsaka það af hverjum við erum í framboði og það er bara alls ekki rétt. Mitt framboð hefur ekki kostað krónu fyrir ríkissjóð sem er alls ekki það sama og gildir mörg önnur framboð. Það eru tugir milljóna sem að fara í rekstur, auglýsingarekstur á framboðum. Við höfum genið sinni prentað þetta einasta barmerki og í virðingaskyni við það, þá tel ég er kannski aðeins farin að æsa mig, ég er að hitna, ég finn það, þá finnst mér að þeir sem að hafa haft fyrir því að fara af stað með löglegt framboð, eigi þá virðingu skilda að koma sínum stefnumálum á framfæri án þess að vera í sífældri vörn, að svara spurningum á við, hafið þið eitthvað að gera á alþingi, hafið þið eitthvað að gera með þetta framboð, er eftirspurn eftir ykkar framboði, það er eftirspurn. Þetta eru ekki kannski spurningarnar sem við höfum lagt fyrir, ég ætla rétt að vona ekki, en þeir hafa allavega fengið, það hafi verið vægleg kosningaumfjöllun á RÚF, þennan kosningaveiturinn ætla ég að vona. Já, við ætlum hins vegar núna að leyfa ykkur að eiga lokaorð í þættunum, þið fáið 30 sekúndur til þess að ávarpa kjósendur, hvert og eitt ykkar, og við ætlum að byrja á Sturlu, þú færð 30 sekúndur, gjörðu svo vel. Ég hvet ykkur eldri borgara, öryrkja, atvinnulausa og þá sem hafa orðið fyrir nauðungarsölu og fleiri að kjósa ekki fjórflokkin sem er búin að vera að hjálpa bönkunum að fitna á ykkar kostnað. Kjósiði allt annað en fjórflokkin og vonaði gera þeir Reykjavík suður að merkja við XK. Takk fyrir. Þorvaldur, gera svo vel. Já. Ástæðan til þess að kjósa alþýðufylkinguna er sú að við höfum sett fram heilsteypta stefnuskrá sem vísar leið út úr kreppunni
til aukins jafnaðar. Með félagsvæðingu fjármálakerfisins og innviða samfélagsins og auknu vægi hins félagslega á kostnað markaðsvæðingar. Það ekki aðeins raunhæft, það eina leiðin. Takk fyrir það, Þorvaldur. Ylfa Mist. Já, takk. Okkur finnst komin tími á að rödd almennings á landsbyðinni heyrist hátt og skýrt á alþingi okkar, Íslendinga, og þess vegna bjóðum við okkur fram til að vera þessi öflugi málsvari, okkar eigin málsvari. Við erum rödd landsbyðarinnar, málsvarar hinna veikari byggða og rísandi hagsmunaafl allra þjóðarinnar til hagsbóta og dautt atkvæði aldrei dautt nema að maður kjósi ekki samkvæmt sinni eigin sannfæringu. Takk fyrir þetta, Ylfa, gjöra svo vel með þetta sálim. Húmanistaflokkurinn setur manneskuna í forgang, líka gamalt fólk og öryrkja, menntun og heilbrigðisþjónusta á ganga fyrir öllu öðru. Við viljum taka völdin af bönkunum og skera niður í fjármálakerfinu. Ef þú ert sammála þessu, þá kjóstu okkur frekar en þá sem vilja engar breytingar. XH fyrir heilindi í kjörklefanum. Takk okkur, kælaði fyrir þetta öll fjögur. Þessu lokið hjá okkur í kvöld. Við minnum á að talsmaður regnbogans verður gestur okkar í forystusætinu síðar í kvöld eða þegar að klukkan 5 mínútur gengin í 11. Á morgun mætast svo í sjónvarsal leiðtogar og talsmenn þeirra flokka sem bjóða fram á landsvísu. Sá þáttur hefst strax að loknum sjöfréttum og veðri. Við minnum svo á að öll kosningaumfjöllun okkar aðgengileg á vefsíðunni ruv.is. Verið þið sæl. Verið þið sæl.